baginda Rasulullah SAW menaiki Uhud. Uhud ini gunung yang berada di pinggir atau di luar kawasan kota Madinah. Diberi nama Uhud. Sebabnya, katanya dahulu ada seorang Amalik, orang yang punya tubuh badan besar, namanya Uhud. Tinggal di kawasan itu, maka dinamakan gunung itu dengan nama orang itu. Yang kedua diberi nama Gunung Uhud disebabkan oleh kerana Uhud itu daripada kata ahad, satu, tunggal. Disebabkan oleh kerana Gunung Uhud berbandingkan dengan gunung-gunung yang ada di kawasan Madinah, Gunung Uhud ini macam bentuknya sendiri, tunggal daripada gunung-gunung yang lainnya yang bercampur menyatu satu dengan yang lain, yang menyambung. Gunung Uhud tidak, yang macam itu je. Maka diberi nama Uhud. Maksudnya yang sendiri, yang asing daripada gunung-gunung yang lain. Ada pula yang mengatakan bahwasanya Gunung Uhud ini diberi nama Uhud disebabkan oleh kerana ia menjadi simbol kepada tauhid. Menjadi simbol kepada tauhid, maksudnya simbol kepada agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Gunung Uhud itu salah satu yang menjadi saksi atas apa yang berlaku di kawasan itu daripada peristiwa peperangan Uhud yang ianya dalam memperjuangkan agama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini beberapa sebab kenapa Uhud diberi nama Uhud, ya. Nah, Al-Baginda Rasulullah SAW naik ke atas bukit Uhud bersama dengan Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar dan Sayyidina Uthman. Dalam riwayat yang lain, Abu Bakar, Umar, Ali. Ada dua riwayat. Yang dalam Sahihul Bukhari, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman. Farajafa bihim, maka gunung Uhud itu bergegar. Ahli hadis mengatakan, kenapa gunung Uhud bergegar waktu itu? Bukan karena gempa, tapi karena teruja, dipijak, dinaiki oleh orang-orang yang mulia. Di sini kita mengambil ibrah bahwa kita kalau berjumpa dengan orang yang mulia, kita mesti merasa happy dan gembira. Jangan kalah sama Gunung Uhud. Takkan Gunung Uhud tak ada mulut, tak ada apa macam kita seronok ketika dinaiki oleh Nabi SAW dan juga ada sahabatnya. Macam mana kita yang diberi perasaan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberi hati, tak ada perasaan teruja bila bersama dengan orang-orang yang saleh, orang-orang yang baik. Di samping itu juga kita mesti merasa gembira dan teruja bila rumah kita didatangi oleh orang-orang yang baik. Seperti mana Gunung Uhud teruja dan gembira ketika didiami, dinaiki oleh orang-orang yang mulia. Faham dong? Dan ini adalah bahagian daripada betapa berkatnya betapa berkatnya diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang mulia, dan kita diperintahkan mencari berkat daripada orang yang berkat untuk mengambil manfaat daripada orang yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Kalau satu hari baginda Rasulullah berziarah ke rumahnya Abul Haytham Ibn Tayhan. Abul Haytham Ibn Tayhan. Nabi jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar tengah hari. Kata baginda Rasulullah, katanya, kamu keluar tengah hari begini, kenapa? Kata ya Rasulullah, kami keluar karena lapar. Engkau keluar kenapa Rasulullah? Karena aku keluar karena sebab yang sama juga lapar. Jom kita pergi ke rumahnya Abul Haytham Ibn Tayhan. Datang ke rumahnya Abul Haytham Ibn Tayhan, seorang Ansar. Datang ke rumahnya, Abul Haytham tak ada di rumah. Maka istrinya mengatakan, ditanya, mana Abul Haytham? Kata baginda Rasulullah, istri mengatakan, Abul Haytham keluar mengambil air. Dhahaba yasta'dzibul ma', mengambil air. Maka ditunggu oleh Nabi dan juga oleh dua sahabatnya. Lama sekali datang Abul Haytham.
Nampak 3 orang datang. Kata Abu Haytham, alhamdulillah, hari ini tak ada orang yang lebih bertuah daripada aku. Dengan didatangi oleh Rasulullah dan 2 sahabatnya. Ekspresi seperti ini dengan didatangi orang-orang yang mulia mesti ada kepada kita. Faham tak? Al-Imam Abu Bakar bin Abdullah Al-Adarus di Aden, Hadramut. Ini abad yang lebih kurang abad yang ke-8 Hijriah, 800 lebih. Didatangi oleh sahabatnya, alim, arif, wari', orang yang luar biasa. Ketika datang, yang datang seorang kawannya, dia potong kambing 40 ekor. Itu hati kambing itu diletakkan di hadapannya. 40 ekor. Bukan nasi lemak dikasih. Kata orang alim itu mengatakan, ai takkan seorang je tak potong sampai 40 ekor kambing, tapi dia cakap dalam hati. Kata Imam Abu Bakar Al-Adini mengatakan, syuf ya hadha, ini aku potong 40 ekor adalah kecil berbandingkan dengan kedudukan yang Allah bagi kepada engkau. Ini adalah sebagai penghormatan dengan kedudukan yang engkau ada dari Allah Subhanahu wa taala. Selebihnya daripada makanan ini dibagikan kepada orang lain tanda tasyakkur karena engkau datang. Memang kau tak akan makan 40 ekor kambing akan habis semua. Tapi ihtiram kedatangan orang alim. Faham tuh? Jadi kalau orang didatangi orang alim itu kan kadang-kadang disambut dengan kompang tola al-badru alaina, ya kan? Itu bahagian daripada rasa happy, bukan adat. Ya tergantung kepada orangnya. Kalau dia nak sambut itu cari muka, ya dia dapat cari muka saja. Tapi kalau itu ihtiram kepada orang alim, maka dia dapat sesuai dengan apa yang diniatkan tadi. Faham dong? Nah, kalau ba'du salihin, kalau didatangi oleh orang-orang alim, ditunggu daripada pintu bandar tuh. Dulu bandar itu ada pintu main entrance-nya. Dia tunggu daripada pintu itu. Datang daripada pintu tuh ke dalam masih jauh, ditemankan. Kalau balik dihantar sampai ke pintu lagi. Faham dong? Walihada kalau datang orang yang mulia bisa disambut daripada pintu kereta sampai ke tempat di mana patut duduk. Bila balik dihantar sampai ke pintu kereta. Itu bahagian daripada menghormati kepada orang yang dimuliakan oleh Allah karena ilmunya, karena ibadahnya, karena kemuliaan yang Allah bagi kepada dia. Faham dong? Alhasil ini gunung Uhud merasa teruja. Ketika gunung Uhud itu bergerak karena teruja, maka dihentakkan kaki Nabi kepada gunung Uhud. Uthbut Uhud, hai Uhud, tenanglah kamu. Sesungguhnya di atas kamu itu ada seorang Nabi, ada Siddiq dan ada syahidan. Nabi, Rasulullah maksudnya. Siddiq, Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Syahidan, 2 orang yang akan mati syahid, yaitu Sayyidina Umar dan Sayyidina Uthman. Belum terjadi, tapi akan terjadi, diberitahu dulu oleh Nabi SAW. Daripada situ didapati bahwasanya Sayyidina Umar tahu akan mati syahid. Walihada Sayyidina Umar di antara doanya, ya Allah anugerahkan kepada aku mati syahid dan mati di kota nabimu. Allah marzuqna syahada fisabilik wal wafata fi baladi rasulik. Ya Allah anugerahkan aku mati syahid di kota nabimu. Sahabat pun duk pikir, ya Amirul Mukminin, engkau minta syahid, syahid ini di medan perang. Macam mana minta syahid di dalam negara, dalam kota Madinah lagi, ya kan? Kan 2 minta syahid dan juga di kota Madinah. Macam mana boleh ada syahid di kota Madinah? Takkan ada peperangan di kota Madinah, sementara kota Madinah kota suci. Sahabat tertanya-tanya, apa maksud Sayyidina Umar itu? Kalau mati syahid di dalam medan perang situ. Sayyidina Umar sudah dapat tahu dulu daripada sabda Nabi ketika berada di gunung Uhud. Ya Allah berikan Uhud, tenanglah kamu, di atas kamu ada Nabi, ada Siddiq dan 2 orang yang akan mati syahid. Sudah diberitahu dulu.
Hanya yang diminta oleh Sayyidina Umar adalah meninggal di kota Madinah supaya tidak jauh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka benarlah apa yang dikatakan oleh Nabi, seorang bernama Abu Lu'lu' al-Majusi, dia simpan pisau, dia tunggu Sayyidina Umar keluar untuk melakukan salat. Ketika sudah menghampiri salat, ditikam oleh Abu Lu'lu' al-Majusi sehingga tikaman itu menembus daripada bawah tulang rusuknya sampai ke belakang. Sehingga kalau minum sesuatu itu sampai keluar ke belakang. Daripada situ sudah tidak ada lagi harapan untuk sembuh. Paham Tom? Dan terakhir diminta oleh Sayyidina Umar adalah ingin dikebumikan di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, hal-hada berkenaan dengan kemuliaan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga bagaimana gunung Uhud ini, subhanallah, ini gunung Uhud diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuatu yang luar biasa. yakni diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sifat yang ada pada manusia. Ada perasaan dan boleh berkomunikasi, boleh berbicara. Itu anak siapa tu di atas? Yang bawa anak, kasih tenang anaknya. Masih ada suara lagi. Kalau boleh bawa turun saja. Taib. Dalam hadis ini, Nabi berbicara dengan gunung Uhud. Uhud, kamu tenang. Kan tadi gunung Uhud itu goyang. Masa Nabi suruh tenang, gunung Uhud jadi tenang. Dengar cakap tak dengar cakap. Dengar cakap gunung Uhud. Kata pensyarah hadis mengatakan, kenapa kita tak belajar daripada gunung Uhud untuk dengar cakap Nabi SAW? Gunung saja boleh paham apa Nabi cakap, dia pun sami'na wa ata'na. Yang kedua adalah perasaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan dan diungkapkan perasaan gunung itu kepada Nabi. Kata Nabi, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuh. Ini gunung Uhud adalah gunung yang cinta aku. Aku pun cinta kepada dia. Cinta dibalas cinta. Kenapa tak belajar daripada gunung Uhud untuk mencintai Nabi SAW? Bukan apa-apa, nak dapatkan pulangan balasan tu. Apa nak dibandingkan kita punya cinta kepada Nabi dengan cintanya Nabi kepada kita? Mana boleh? Tak boleh nak disamakan. Faham tu? Tapi nak dapatkan cintanya tu kita kena bagi dulu. Kita ini diajarkan man ahsana ilaika ma'rufan fakafi'hu. Siapa orang berbuat baik kepada kamu, balaslah dia. Kita diajarkan untuk membalas dengan yang terbaik. Ya kan? Nabi ini sudahlah mendahului cintanya kepada kita dan juga menyuruh kita cinta kepada Nabi untuk dibalas sekali lagi cinta oleh Nabi SAW. 2 kali. Hanya diminta daripada kita sendiri yang betul-betul daripada hati ini mengungkapkan rasa cinta kepada Nabi SAW. Cinta ini perlu diungkap. Qul ya Rasulullah nuhibbak. Apa itu bagus? Ya Rasulullah qalbi yuhibbak fi fuadi lak ilagah qawiyya. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yukrimana mahabbatal habibil a'zam Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yajzina bil mahabbati minhu sallallahu alaihi wasallam ya arhamar rahimin. Hal-hada berkenaan dengan perasaan yang diungkapkan oleh gunung Uhud diterjemahkan oleh Nabi SAW. Dan Nabi kalau balik daripada peperangan, bila nampak gunung Uhud, Nabi sudah mula gembira karena sudah sampai kepada kota Madinah. Faham dong? Dan gunung Uhud ini adalah menjadi saksi. Hatta di akhir hayatnya Rasulullah SAW, di akhir hayat Nabi walaupun sudah sakit, sempat Nabi menziarahi kepada para syuhada Uhud. Di akhir hayatnya Nabi SAW. Gunung Uhud itu pernah berlaku satu peperangan namanya peperangan Uhud. 70 orang daripada kaum muslimin syahid dalam peperangan itu. Di antaranya adalah Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Di antaranya adalah Mus'ab ibn Umair, Abdullah ibn Jubair, Amr ibn Jammuh,
Abdullah ibn Haram, dan juga Hamdalah yang dimandikan oleh malaikat. Semua itu daripada sahabat Nabi yang syahid di peperangan Uhud dan dimakamkan di satu kawasan sekarang ini. Dan Nabi kerap datang ke para syuhada Uhud dan menganjurkan kepada sahabat untuk pergi. Tidak ada orang datang ke sana berziarah mengucapkan salam kecuali salamnya akan dijawab sampai hari kiamat. Dan dikatakan setiap awal tahun Nabi pergi ziarah para syuhada Uhud. Haul lah, ya kan? Haul. Haul itu kan setahun. Ya kan? Orang konten pasal haul. Ya kan setahun. Tak boleh nak khususkan pergi ziarah. Nabi pergi ziarah khusus. Katanya Siti Aisyah meriwayatkan, bila tiba giliran Nabi itu di tempat aku, dia berziarah ke Baqi. Berarti ada timetable, ada schedule. Tiba saja giliran rumah Siti Aisyah, Nabi ziarah ke ke Baqi. Kan ada jadwal di situ. Faham dong?